Nkag pem lawm. Plam los? Plam tab sis nyob ntawd tab sis mas nws tig taub hau tuaj yuav muab nyuj os. Yus, nkag pem lawm. Nyob ntawd. Mas no tig taub hau tuaj mas muab nyuj lawm. Thiab tuaj kuv thiab kuv koj plhuav no. Nyob ntiav luaj li. Lub pob no pos heev na, nws kuj kam tag no. Laib kiag lawm. Tus no tus thib ob, tus no muaj qhov niag chaw sov siab sas. Laib pib xub xwb laib ob tug loj tiag lawm. Zoo nkauj tas tas, nas kos liab txiag. Khawb pem no na, khawb laib ib tug ces xav tias tas no ces tab rov qab tshum pas na, ib tug tseem nyob pem thiab ces. Laib ob tug, tus no tus maum na, tus no tus txiv. Haib tas tas. Hnub no mam kawg hnub no na.